Zamannya kena virus kapan? Sekali mobil kena virus. Eh, bisa jadi. Virus Mobil lu, apa? mobil lu udah tua masalahnya. Lah, tadi sama nama orang. Lah, lu periksa aja dah. Masalah virus apa nih, virus apa? Ya kali mobil lu rada-rada pilek gitu. Hah? Lu, gua bantu benerin malah ngenyek aja lu. Ya, Ben, mobil lu nggak ada lagi yang gedean, Ben. Kecil banget tuh mobil. Ah, sangkal jangan lu. Ini biasanya buat narik kapan? Ini mobil biar kecil juga manfaatnya banyak tuh. Oh, bisa. Irit mobilnya. Bisa. Kayak lu makan sehari 3 kali mah. Bisa narik kambing nggak, Ben? Nggak boleh. Mobil gua mobil bak. Ya kali bisa narik kambing. Gua mau beli, Bukan begitu. gua mau beli kambing ke parung. Lu lagi rusak. Iya, ini kagak mau hidup. Ya. Oh, segala mobil kena virus. Virus corona. Ini nggak hidup apanya? Gara-garanya apa? Ini mobil emang kagak hidup. Oh, kagak. Aki-akinya dulu lu cek. Aki-aki. Iya. Eh, buset. Lu starter itu Aki kali, aki. Ya, maksud lu starter itu enggak? Enggak. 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 Berarti aki-akinya. Oh. Udah, Ben, sekarang gini aja dah. Gimana? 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 Ini kan lu udah cek semua nih. Ya. Nih itu ya. Ntar gua balik lagi. Begitu doang nolongnya. Ya, apa sih yang gua kagak bisa? Gua mah Berarti gampang. dicek doang terus starter langsung hidup. Kalau nggak hidup ganti sama mesin gua di rumah. Mesin apaan? Mesin potong rumput. Ah, siap. Ya, Oke dah. bentar. Iya dah. Oke. Ya. Makasih ya, Bro. Gua balik lagi. Sip, sip. A few moments later. Ben. Eh, ngapain? Ya, biasa mobil udah tua. Ya elah, mobil tua begini dirawatin aja. Ya, sama yang punyanya ini, Bang. Bagaimana saya? Udah mobil kecil. Ini bisa buat tarik apa aja nih? Lah, abang Ben, kalau gua hidup, Bang. kasih tahu ya, ini banyak objeknya. Lu ngangkut korban-korban corona aja. Lah, buset. Mobil kecil, kalau misalkan tertularan, tinggal dikuburin bareng sama. Ya, elah begitu amat, Bang. Eh, tadi Sari ngomongin begitu, sekarang abang lagi Ya ngomong begitu. gimana kita mau muji lu mobil lu begini? Ini mobil kalau dibuat lari 60 juga kali kagak bisa ya? Nggak bisa, Bang. 60 sapi. 60 sapi. Udah lah, gitu aja ya. Lu terusin aja dah. Ya. Ya.